To, tuni lha hi Tisha B'Av halakha ahung lhung ding hapta, ko seilou theilou ahipon, ajeh chu Sabbath ni nga uva ahile thil kipel thei ding um ahi jeh a chu. Hiche pa chu sei tiuvin themkhat na. Ahi chu, hapta hung lhung ding pa khu Sabbath ni a isei ngei ngei uva ahile van ho, akisop thengsa ho, aphal lou ti ho jouse chu ibol man talou diu ahi jeh a chu. Tua hi ahapta hung lhung ding a khu ikigon theina ding uva chu themkhat tunia isei u ngai teitei in. Achun eiho topic pau chu idalhah phot uva tua Tisha B'Av halakha pa hi isei teitei u ngai in. Khakhang ten halakha a seidan uva chu ipi sei uvem tia ahile, mihem kiti, Yehudi khat kiti chu, Av tu chung tuni Rosh Chodesh ahin, Av ahung lut a kona hi kipana kiti suhlhom ding ahitai. Suhlhom dingin koi tabang khat court a thutanna, ti dia, anei ahi jongle, hiche pa hi avoh chuna phai, atiu chu khom ten. Hiche ho jouse ipi jeh ham tia ahile Am Israel te dinga, hiche kikah, Shalosh Shavuot kiti hapta thum ho, 17 Tammuz a kona, Tisha B'Av chan hi, Am Israel te dinga hi, vang aumpoi, tiu chu. Vang phalou na, vang hoilou aumin, hiche sunga hi, hoitah a kiven thei chan a kiven ding ahi e. Chapang ho jong ithei le jep lou ding, voh lou ding, ti ho vel na. Changa jong vadoh lou ding, ti ho hi. Ana sei uvin, ham te hatah in ana sei uvin. Vang aumpoi, ti ana sei uvin ahi. Tu halakha in ve leu hen, thudoh in sei leu hen. Hiche lah a chu ipi sei uvem tia ahile, mihem kiti hin, Yehudi khat in, a in chu, hiche 17 Tammuz a kona, Av Rosh Chodesh a kona hin, 9, 10 Av chan chu taute. Chan hi, a in color, arong, athah apeh phal lou ahi e ti chu. Ipi jeh ham tile chu, ijou a sei bang uva chu kipana kiti mihem in asuhlhom angai ti pa jeh uva chu. Mihem in a in rong anu ahile, kipah thei ta chu, nopsahna themkhat um thei ta chu, decoration mihem kipah chu. Hiche pa chu suhlhom na dinga chu, in jong hi arong peh phal lou ding ahi e, ati chu. Achu khakham ten question adoh uva ahile, Gentile khat going katin, rong nusah leng ahi thei dem, ati chu. Ken kanu phal lou ahitai, okay, kahethem ahin le. Gentile khat kagoi ding, sum kapeh ding, ama kanusah phal dem, ati chu. Ipi nagel uva? Phal dem. Einu phal lou hi a. Gentile khat kagoi ding, kanusah ding phal dem. Gentile phal jong le. Ahi pa chu, kipana napeh thei ti pa chu hi a. Apeh thou thou chu la. Achu, halakha Yom Tov Ovel, Shabbat Ovel a khu ivet ahile. Ipi kisei ham tile, nangin nabol phal lou khat chu, goi khat, Gentile khat jong nabolsah phal lou ahi e kiti chu. Na, hiche pa dungjuia chu ivet ahile chun phal lou dan a pot chu. Ahivanga tua chunga hin bol phal ahi e ti chu. Gentile khat chunga chu, Gentile khat nakihai a la nabolsah chu phal ahi e ti chu. Kipah thou thou chu la. Nakipah e, indirect a nakipah pa chu kisei talou ahi chu. Ahi chu kadei pen chu ka in kanu ding, kanu na pa kipana eipeh ding. Gentile pa hung jong le, kanu chu a. Nangman nakhut tah a nagabol pa chu kipana pa chu chamkim lou chun, alung deilam tah a nabol. Ahi jeh a chu, nakipana pa chu chamkim lou, mi khat nagabolsah pa chu, sum nasen jeh a chu. Arong anu pa chu, hoi nasah lou mai thei, chung chu sum nagasen pa chu, nakipana toh, nadana toh, kimix ta na. Achu boi thei hin. Kipana bul hin lou dan chu. Ale, mi khat hin, next question, mi khat hin, ale, in khat alu ding a khoje akai tai. Na, khoje akai tan ahile, Rosh Chodesh Av a kona Tisha B'Av sunga hin, alu teitei ngai dinga um. Hiche pa chun alu thei dem chu. A in chu. Na. Hiche pa chunga chu aboi ding ahile. Alu a boi ding ahile. Aboi thei ding ding a mai le, alu thei lou a, alu thei. Nga chu rough avoidance dungjuia jong chu alu thei ahi e, chu alu poimo teitei umna ding dang het talou na. Upai umlou ahile vang chu alu thei ahi e, ati chu. Ale, minhag chondan dungjuia chu Israel kihepoi lou ale Jerusalem sung jousea hi achepiu chu ipi ham ti ahile, Rosh Chodesh anem pen a konin ahah lam, ipi a strict lam che leu hen na. Anem pen chu ipi ham ti ahile, khenkhat kiti hin achondan uva chu, Tisha B'Av lhunna ding hapta sung sese bou khu sa le yain adon lou chu. Tekahna tukum ma sei ding hile, Sunday ni a kona bou khu sa le ju, yain, na ju chu, ju iti banga yain ahung hi phat le chom tah chu. Yain kiti khu, sa le yain chu, ahung lhun ding hapta bou khun Sunday ni a kona bou khu angol pan u ahi e ti chu. Hichu abailam, hichu anem penpen te, tekahna anem penpen te dang a hung sei ham ati ahile, mihem kiti, mi khenkhat um chu sa aneh lou le um thei lou. Um thei na le. Sa aneh lou le um thei lou mihem um chu. Hichu ho dinga chu halakha anem penpen ajui ngai chu amaho dinga chu. Amaho dinga chu ipi kisei ham ti ahile, ahapta, Tisha B'Av hapta sung beh chu ngol in ati. Taiman te, Taiman a kona hung te ding chun, amaho a chu Tisha B'Av Erev ni a bou khu ngol u chu. Taiman te chu sa dudu lou chu. Ahivang amaho chu seipeh ngai in, ahung lhung ding hapta, alhunna hapta, Tisha B'Av lhunna hapta sese a angol uvin apha e ti chu. Ju, yain toh sa hi na. Hichu chu anem penpen. Amaho sanga strict jep te chu itibang ham ti ahile, Rosh Chodesh Av a kona hin angol uve, ati chu. Amaho chu strict hiu. Amaho sanga strict hiu kit chu koi ham ti ahile, 17 Tammuz a kona angol kit uve, ati chu. Chu strict penpen te na. Chun hop thum in akihom e, ati chu. Achu, adan dungjui tah a chun, mi khat in sa ahon a, asa ahon pa chu asa, tekahna sagop ihon tauve. Sagop ihon phat leu khun atui um chu. Atui pa khu napol phal ahi dem? Ahung lhun hapta kihepoi lou le, Av lha a kona chu asa naneh lou ding. Asagop nasem pa chu, Tisha B'Av jou lou le naneh pan ding. Ahivang tua nahon ahi jeh a chu, asatui pa chu naneh phat gu toh napol phal dem? Asa hilou pi a. Asa hilou pi a. Asa hilou pi a. Asa a kona pol chu na. Na, adan dungjui tah a chu neh phal ahin hijongle, hichepa chu kisu strict a, adan pa chu kisu strict a, hichepa jing chu phal lou ahi e, tia kisei ahi e. Na chu, asa kihonna tui ham, bongsa kihonna tui ham, asa pa chu phal lou, iti tauve na. Asa akihonna atui pa jing jong chu, dan dungjui tah in phal hi jing jongle, isu strict dingin, atui pa jing jong chu neh lou ding ahi e, ati chu. Ale, ipi dinga marak neh phal ham? Marak sa, asa um chu, marak khu, basari, na, parve hilou, basari pa khu. Ipi dinga phal ahi dem? Of jong na. Basar jong e khat. Basari bou, of bou chu. Tua marak tui khu, tekahna marak powder um khu na le. Marak powder um khu, halakha dungjui a chu, tuisa nasun a, nahop phal chu. Ale tuisa nasun le tui kisuh ta chu. Atui kisuh pa chu, hilai a nasa, sa nahon atui chu, atui chun kibang hita lou ham ati chu. Ale hilanga chu naphal lou a, hilanga ipi dinga naphal ham? Tia question adoh ta chu. Hethem a. Sa akihonna atui pa chu neh phal lou ahi nati ahile, hilanga asa marak a powder pa chu tui kasun ahile. Atui pa chu marak tui pa, marak pa chu tuisa kasun ahile, nang ta chu, satui tabang lheh, satui lheh tabang ta chu, kibang, akikhet nom talou chu. Ale iti dan a hiche marak tui pa chu kahop thei hija, satui pa chu kahop thei lou hija ham ati. Asa jong, asa jong chu, asa jong khu, nahonna tui pa khu, nahop phal lou chu. Asa nahonna tui pa khu. Hop phal lou chu. Khat chu ila sam mong mong a pun a kila. Direct. Direct. Direct hit. Direct. Barak chu past tense, satui chu present tense. Past tense. A chu, asei dan uva chu, ti sei uva te le, satui na mun phat la phat a sa, a pat a khu, atui hung pot lai chu, atui pa khu na hop pa khu phal lou ahi e ti chu. Hinla marak powder khu, ipi ti hung kisem am ati ahile, sa na hon a, atui pa khu na, atui pa la a khu thi khe ni ham, thi khe thum ham ka he poi khu, powder toh na mix mei mei khu ve ti chu. A percent lhing lou tina chu, ma basari kahi kham mei mei, ahivang a sa a taste pa chu pot lou talou chu. Anam mei mei. Anam mei mei a lah pa chu. He thima sidan chu. Asa kihonna tui pa khu kila son ahi bou ve chu. Asa kihonna a tui pa khu ala uva thi khe thum thi khe li kahe poi. Ala uva langa powder toh chun ahal mei mei u chu. Acho hal mei mei u chu. Ahile chu ti hile, marak ka don jou in. Ka kangkong ka den bong nai ka don pe thei le. Phal talou chu la basari hi mei mei chu. 60% pa chu cancel jou dih lou chu. Basari ti la chun. Ti ma. Te ka na, sa category la chu be jao tho e vang a chu. Iti sei ta, atui pa chu, tui thing tah tah iti lou chu. Tui pa chu, atui in kila son a, anan la son thi, hitum thi, hi nan la a lai powder toh nan mix mei mei ta chu. Mix mei mei ta hi ja chu mo a basari a hi vang a te ka na. Me tampi na hon la sa tang ka la ta mong me ta chu. Ha, a na, sa, atui na la mei mei ta bang. Tabang ahi tai ti chu, basari chu hi e vang a chu. Tabang chu hi e. Ale. Mi khat in sago. Mela in sago khat, tang khat vel khu lha in asa ne lou ti asa chu koi doh kit ding. Na, asa koi doh kit ding, asa, atui na la mei mei di mela a chu sa tang khat chu lha ding. Sago chu tia lian ham. Sago tang khat le. Ka sai 25 gram. Okay. 25 gram vel chu a lha tai mela a chun. Sago ni sa min sa ta chu a lha tai mela a chun. Pau thei vel ta. Ana thei dem. Ana thei vel ta. Ipi ti dan a. Ai chu, i chu pa, marak powder, i sei ta bang ta chun ti ta chu. Ala marak powder chu, sa pang lou pi. Sa mong mong tampi ki mo to ki bang ta lou ti chu. Ki ma sa ta ki bang. Asu hom de ta ya na. Mrak le sa pa na, sa pa na, tui ti ta chu. Tui a pa na. Yong na sago ni na lai pa na. Sago chu 25 gram chu la, ka bel se ti chu. Tui la, na. Ya chu, i sei dan la, to chu i bel ai la, marak to chu hung kita khat ti chu. Ai dan ni. Acha, bel na po ti la ta chu la. Na. Ai, bel na ka mo ka ti sa ya. Siri koi ya. A bel na po ti la, ta sei dan cha bel na po ti la ta chu la. Iti chu kei dinga question ta be. Ka het lou, answer ka het lou chu. Kei dinga question na. Olai nga lu. Ne, olai nga lu to chu. A chu. Hiche niko sunga chu Rosh Hashanah a kon, Rosh Chodesh a kon a, Rosh Chodesh Av a kon a chu, Tisha B'Av sung sese chu, i sei bang uva chu, a hapta hung lhun na ding pa chu a nem pen, a nit, a nem pen jui ho a dinga chu, sa le yain don phal lou, neh phal lou ahin, hiche masang sea chu ahi thei. Anu, a kitim jou lou ahile neh thei ahi e ti chu sa chu. A kitim chu hoi pen na. Tekah na kitim jou lou i tiu chu koi ham ti ahile tekah na, nao noipi ho, nao noipi na chu sa ho ve a neh lou ahile, a vitamin um lou ding ti ho ve. Mihem chu a kitim jou lou na, a kitim jou lou. A neh jou, a khat lou um chu. A tha lhasam. A neh lou ahile tha lhasam ding ti ho vel. Tha lhasam ding ti ho vel ho a dinga chu, amaho chu, a kitim jou lou la chu, category chu pang uva. A hapta hung lhun masang sea chu neh thei hi ve ti. Ale, tua Sabbath ni a khu Sabbath Chazon kiti hi a, Sabbath ni khu, Sabbath Chazon a dinga khu sa neh phal nalai chu na. Sunday ni a khu neh phal tapoi ti thu hi a. Sabbath Chazon ni a dinga khu mi khat in sa me a hon tai. Sabbath lhung nailou, Friday ipan nalai. Ale nang chu a strict pa nache tai. Rosh Chodesh a kona chu sa naneh talou ding. Tekah a tuni lha a pat a naneh talou ding, tuni lha chu sa chu. Tuni lha Rosh Chodesh chai ana. Tuni lha a kona sa naneh tapoi nang chun, na strict tai. Ale jing Thursday, Friday nia khu Sabbath a dinga sa me nahon ta chu Sabbath nia neh ding. Ale hiche sa nahon pa chu, asa chu natep thei dem? Yes. Natep thei dem, ale sa neh, naneh talou chu la, Rosh Hashanah kichai pa, neh phal lou, nang a neh phal lou, ita la, tia na ka neh thei kit lou. Yes, achu te toh neh kiti pa hi kibang lou toh, achu chu kate, ite, thil khat nate a, khu bra, sa jing thei lou. Barakha, thil khat nate chunga khu barakha jing jong kisei lou chu. Te kiti chu, hoiya alang lang a ni kiti te ham. Nam, kiti nam, sei ma sa, nam kiti fa. Ni bo chu na. Ale. Okay, chu Sabbath nia ahitai. Ale, Sabbath nia name aval tai. Nasa me chu aval tai. Sunday ni le, ne phal dem? Phal poi. Kingap nam ne. Neh thei dem? Pina gya tho. Neh thei dem? Neh phal in te. Anem pen pen ma. Sa neh phal pen pen. Chu Rosh Hashanah, Rosh Chodesh a kona neh phal lou pa ti talou a, a hapta hung dinga neh phal lou pa nache tai. Chu anem pen pen ta chu. Anem pen pen o, Sunday na pat mo. Neh phal talou pa. Neh phal talou. Shabbat Chazon ni chun ane tai, amo tai ti. Mo tai. Ale Shabbat nia naneh mo pa chu Sunday ni le neh thei nalai dem? Jingkah khovah masanga neh thei ham? Sunday ni ti chu. Jingkah khovah ni. Chu, Seder Revi'i a naneh thei ahile chun Seder Revi'i ti chu Shabbat kichai jou a na. Seder Revi'i nami nahi ahile, Seder Revi'i a naneh ahile hoi, ahithei e ti chu. Sunday ni ho a chu naneh. Seder Revi'i on, Seder Revi'i a sa ne jing ni ahile ti. Nge, Seder Revi'i a sa ne jing ni. Mikhing ne jing ni. Ale, asei dan chu, ane jing ni ahilou, naneh, aneh thei lou. Aneh thei lou nai chu. Hijongle Sunday ni ho vel a chu nasa pa chu, nasa ho chu, nang chu sa du nahi ahile. Nasa pa chu naneh ahi jongle akhoh lam dih poi ti chu. Sa nakhen pa chu. Kingapna ding nei thou nai. Ahivang, kingapna ding nei thou ti ho hi, ahoi pen hilou ti nai chu. Ahivang khat asei. Nabol kha le ti thu bol chu. Khat asei khat an chu. Hena sa sa chalak na. Aval ding, aval ding a kon, o chu. Nahu na ahi kha, a chi aval chu naneh ti mo mo. Ahivang a, angai na na Shabbat a ding hun set nei ku, ahung val kha le. Nei thei ati. Ale. Hiche chu, ale, chapang ho, kum 10 kahepoi, kum 9 kahepoi ho hi, sa nehsah phal ding ham, phal lou ding ham? Chapang chu phal sila. Chapang chu phal na, chapang chu phal. Iti kum ijat chan ahi dem phal mo e? Kum 6 ta, kum 9 ta. Chu, Rav Panchana chu pasal ahi ahile, kum 21 noilang sese chun aneh thei ahi ve chu. Kum 21. Kum 21 tia. Kum 21 tina chu. 12 plus 1 day ho, akona noilang sese chun, amaho chu kihambol ngai poi ti chu. Numei hile chun, numei hile chun kum 11. Ni khat khel khel. Ni khat khel khel. Chu, abana seibena chu, naonei ho, ni 30 sung, naonei ni 30 sunga um ho chun sa aneh thei ahiuve, ati chu, sa nemi ahiuva, na mo chu. Tisha B'Av hung lhun tokah geiya chu sa aneh thei ahiuve, ati chu mo chu. Tale, adamlou khat jong chu sa aneh lou a le thalhasam thei khat jong chun aneh thei ahi e. Tabanga chu, naonoi chepsah jouse banga chu na, naonoi chepsah ho ti ho vel adamlou. Danger ma hi, hijongle amaho jeng jong chun achepsah, aneh thei ahiuve. Het ding u chu, ale, question mang kit leu hen. Brit Yitzchak khu halakha hei, minhag hei. Brit Yitzchak. Jinga Brit Milah kibol ding hile, tun lha hi, ina, lekha kisim khom a, an khu kisoh khom chu na. Kihet dan a chu minhag. Hiche pa khu minhag ham, halakha ham. Bol teitei ngai ham, ahilou le chondan meimei ham. Ahoi e kiti a. Bol ngai, bol ngai. Ale, minhag e ti ding uva le, hiche dinga an kine pa khu, sa me kihon tale neh phal dem. Amdan chu. Seudat mitzvah. Tu condition ana sei chu. Nge, tua hi halakha u, Tisha B'Av. Shavua shechag ba. Ahung lhun na ding hapta chu, mi khat in se, Brit Milah anei tai, tuni lha a hi, Brit Yitzchak abol tai. Hiche Brit Yitzchak abol a chun, sa me ahon tai. Hiche sa me hon pa chu Seudat, tekahna, lekha isim ta chu. Na, Brit Yitzchak a dinga lekha kisim pa isim tauve. Torah thu sei tauve. Ale hiche va khu an neh khom abol tai ama pa chu. Hiche an neh khom abol pa khu sa me ahon tai. Hiche sa me ahon pa chu Seudat Mitzvah tia sima asa chu neh thei ahi dem, ahi hih dem. Ka het khel lou le, kin ten a kou cheng cheng ho bou neh thei ding. Ai baba, kou lou so. Het ding chu, het ding chu. Bar mitzvah ho vel a khu, bar mitzvah ahi ahile, bar mitzvah nilhah a, jan a khu bar mitzvah kibol ding chu na le. A jan a, bar mitzvah jan a, an kong kisoh khom pa khu, sa ahi ahi jong le neh thei ahi ti chu. Na, hichu khu Seudat Mitzvah ahi e, chu, asa pa khu neh thei ahi. Hitabang a chun, Brit Milah jong chu, tuni lha hi, amin meimei a kibol chu, ajing khu, ani khu hi chu, tuni lha amin meimei chu. Ahile tuni lha amin meimei, minhag meimei hi chu, min meimei ti tabang chu, kibol meimei, bol lou sang a pha, chondan a kibol meimei chu. Ahile, hiche nilhah a chu sa ineh khom ding uva ahile chun, hiche sa chu neh phal ahi dem. Bar mitzvah toh kibang nam, adan pa chu. Brit Milah, ajing nikho chu neh khom, neh phal chu kha lou chu. Ajing nikho Brit Milah ania khu, Brit Milah ahung kibol chai phat le an kong bol a neh phal chu. Ahile, tuni lha hin neh phal dem, neh phal hih dem. Brit Milah bol ni te chu in ko bona kin Brit Milah bol ni pa na se na chu ni ya. Mo na chu. Aphal na ding. Brit Milah mitzvah, sa je a chu. Alung thei lou a, Brit Milah kibol na le, Yom Kippur jong le. Neh khat bol thei. Nge. Condition chu ve ta le. Mitzvah kisei ya chu neh a. Atuna ho ya um dan chu chi ka thei le lai chu la, lo la. Bar mitzvah hom chu, ani pa dum thei chu la. Sei thei lo chu, ani pa, ni khu chu pel le le thei lo ya. Achu Rav pan seidan a chu, Rav pan seidan a chu, Brit Yitzchak kibol pa khu jouse bang minhag meimei, minhag meimei ahi jeh a chu, bol hih jongle chun, bol hih jongle chun, akhoh lam lai sai lou chu. Brit Yitzchak khu. Bol hih jongle chun akhoh lam lai sai lou chu, minhag ahi jeh a chu. Umdan chu, halakha na bol teitei ding ti hilou chu, minhag chu na. Bol hih jongle chun akhoh lam lou ahi jeh a chu, akhoh nom lou ahile chun sa me na gahon pa chu akhoh nom lou, bol hih jong khoh lou ahile chun na thilbol pa chu na bol teitei thu ahi jeh a bou chu na bol thu hi, na chu na ga neh ding pa chu phal ahi poi chu. Seudat mitzvah kisim na hi, ahi poi chu. Chu bol hi jong thei thei hi jeh a chu, seudat mitzvah kisim thei lou ahi ti chu. Na bol teitei ngai ti le vang thu chom na, na bol hi jong le chun, ahi thei e, kiti pa jeh a chu na ga bol teitei ahi le chun. Hiche pa chu seudat mitzvah ahi poi ti chu. Na brit milah a jing nikho a vang kho le bol teitei ngai hi jeh a chu. Sa ham nga ham kei na bol teitei ngai hi jeh a chu na bol thu hi a chu chu le. Hiche pa chu seudat mitzvah kisim na. Hijongle a brit milah pa, brit pa kitan nai lou. Brit kibol le pa kitan nai lou. Brit kitan pa bol nai lou kitan chu. A thil bol a program pa chu a bol mitzvah bol teitei ding a sei thei lou chu la jing te khat na, tu na brit khat na bol a jing ni na sei bol pa bol lou a. Mi mun thum jing brit bol thei ta lou i. Na, brit bol thei ta lou le thil bol pa chu bol na mo se ta chu. Chu danger hi jeh a chu. Hichan chu, neh le chah chungchang sei le chom a point to point bou sei i hui in tin. Tuin a le pon khui, i um sau sau vin pon khui ho. Rosh Chodesh Av a kona hi pon khui phal ahi dem? Phal lou i ti vai le ipi tabang ho chu phal ding, ipi tabang ho chu phal lou i ding. Ben an thot dan a hi le, thil thah khui di le phal lou. A le, thil thah khui ti chu ipi ham, thil thah khui ti, khui ti chu tekah in lang style a, pon than kijoh choi lang a chu na. Pon than a kijoh in, na ga kitest a, toka khat nei fit pi o, le kot khat nei fit pi o, na kati chu phal lou chu. A le, mi khat in toka 17 Tammuz masang a chu, a cho tai. A cho pa chu themkhat sao hiu, a long sao hiu. A tansah ding chu a khui ding, fit bol ding, phal ahi dem le? Phal dem le? A chu, a dinmun poi ti chu, khatvei chang a cheng khat nai lou, ni cheng khat um lou na, nang a dinga thah ahi le phal ta lou chu. Na chen a na lhip thu ahi le vang chun chu, na chen sa ahi ta ve a chu, ma, chu len dang lai a, na bol jiu toka long sao a kilhip thu ing chu na le. Tan sang a kilhip thu chu. Ni vei thum le kicheng a ba le kisop ta chu. Chu tabang dinmun ahi le vang chun chu khoh lou chu. Ahivang tua hi na chen kha mong mong ngai lou ahi le vang chun chu na ga fit pa chu phal lou ding dol a pot chu. Tabang a chu tekah na a kalkah, na chen sa khat a kalkah keh ti ho vel um thei, na chen sa hi ding, a kalkah keh ham a mal khat keh ham, chu chu phal ahi e ti chu. Ahivang a thah mong mong, na chen kha nai lou, na khoi kha nai lou, pon than lou kisei na hi lou. Tahsa chunga kai kha nai lou. Tahsa chunga kai kha nai lou khat chu, na ga fit sah tom ding chu phal ahi poi. Ahinla het ding u chu, numei khenkhat in, pon khui, pon khon kahe poi, pon khui kahe poi, khol a, themjilna a jil ho vang chun, kijilna dinga chu abol thei u ahi e, ti khoh poi chu. Chu a juh diu hilou, kithemjilna a dinga, toka kahe poi, sangkhol kahe poi, akhui ji ho khu, abol thei uve khoh ahi e ti chu. Kijilna dinga bol ho. Kijilna dinga. Tun samtan ve leu hen, samtan itia kona phal lou ham? A chu, ijat a sei vang a samtan jong hi a strict chu um. Kei, von kalah chu kei chunga, ka tahsa chunga kai kha nai. Mi a, mi chunga kai sa. Ti kisei na mi chunga kai ti chu. Mi khat a kichoh sa na. Panunga le ya kei. Second hand. Panunga le ya kei. Chu tha a ta lo ya. Ai, wa kei chunga kai nai lou. Jong la, nang a tu kai. Ti dan chu kei chunga kai nai lou chu a tha ka sim da. Tahsa chunga kai kha lou, kai kha lou chu tha ti di dan chu. Tahsa mong mong a kai kha lou. Tahsa mong mong a ti dan. Ti dan tahsa. Tahsa. Tahsa mong mong. Ka ti dan chu, koi se na, eima khal khal pa. Nge. Ni ham. Ti chu second hand chu, huk ta lou na pot ta chu. Ang chu he khal ngai chu. Koi thei chu. Chu. Tun, samtan le nemul vo. Hi, a strict um a, strict lou um a, a strict lou penpen chu, i joi sei bang a, sa le ya in don ta bang a chu, a strict lou penpen te chun, a hung lhun na ding hapta a bou khu, a nemul ho, samtan ho, a bol lou hi e ti chu, a tintan chu phal na phal lou. Tintan chu phal. Tintan chu phal. Tisha B'Av hung lhun ding hapta hi jong le phal ahi e ti tintan. La samtan nemul vo vang chu, a hapta hung lhun ding a ho phal lou loi um in, khenkhat chu, chu nem pen te hi a. A bana next a hung strict dep te chun, Rosh Chodesh Av a kona phal talou loi um in, khenkhat a strict dep te chu, 17 Tammuz a kona chu a sa le, ya. Sarva Sakal vo chu tulai in a lhangpi in strict na kiche pi chu la. A strict na kiche pi. Chu chu a lhangpi a mihem chu tulai khang a na. Tulai. Kiche pi to. A la kha na se jong na. A strict na kiche pi. Ei ho jo, ei pen chu, chu ta chu. Chu ta chu la. Ale, ei ho in, samtan, mulvo, phal lou ti ta ve. Chung chuna chu chapang ho jong chu kum 11 hung lhin masang se a chun sa ho neh sah phal chon ale. Tun samtan ti le la. Chapang ho, samtan ti le. A hapta hung lhun ding hapta chun samtan pi phal dem chapang ho. Sa neh la, neh sah phal to sa ho. Chong chu chapang ho. Sarva Sakal vo ho. Ima min le mai pe ne. Sa neh sah phal chu la. Kyo. Sa neh thei chu la. Sa neh thei. Chapang ho kum 11 lhing nai lou ho jouse chu sa neh thei. Sam mang chu phal ding te. Bol a neh thei. Ale pi ti pi ti ki ma sam chu phal lou ti. Ya, Tisha B'Av sunga chun kei personal le ama bil lang ka chi ya he ya. Sa choi le mo kham lai ba. Okay. Sam choi le, sam choi le, an nu pa ko sam lai chu la. Ha? An chapang samtan bol chu le, an nu le pa ko ngai chu la. Sa jong kingai chu la. A sa pa chu le chapang chu hin nai chu. Aha. Adam thei na, i sem na ding. Okay. A va na ding a ti. Ka du chu le chapang chu, a lu thei ba pi thei chu. A samtan ding chu le, chini khu sa chu samtan thei mai ti, a nu pa na gel a, a bol. A bol pi. Gel kho le, gel kho lou. Tu nei tan pi na ti lou gel pi chu. A nu le pa nu na ti ngai. Sei la chu chapang in ka sam ni tan, a chama mo sei sei lou. A tan ding le nu le pa nu ko na. Tan, nei tan pin ti la dan ngai ve. Dan ngai chu sam tan. Ya, so, a nu pa ko na ti ngai. Ti le kum 3 sam tan na. Hung thei ta le. Hung thei ta le. Hung thei. A bon a hup chu la, chu min hat chu la. Tei, tei lou pi a. Tei, tei. A bon a, chapang kum 11 noi lang sisi samtan phal dem, phal hih dem. Ahi chu question chu. Kum 3 lhin na pa hen lang, kum 10 lhin na pa hen. Phal dem, phal hih dem ti le, answer chu ipi ham ti le, phal lou ahi e, ati chu. Chu ahi sei bang a chu. A hapta hung ding a chu. Chapang sam kitan, kisan ho tan phal ahi poi, ati chu. Tua kisam kai ding a chu, tun van sop chu chang ve leu hen. Ale, ahung lhun ding hapta khu van sop phal dem phal hih dem. Alen a phal lou, naosen ho a phal. Alen ho a phal lou, iti le, alen ho a phal lou chu, ipi tabang ho chu phal lou hi a, ale, underpant bra ti ho phal lou ding ham le. Ho chu phal. Nisia kiman chang ho chu phal. Van sop phal dem, phal hih dem. Ha? Phal hih, Tisha B'Av lhunna hapta chu. Tisha B'Av lhunna hapta chu. Tisha B'Av lhunna hapta nang chu. A kut lhun, lut nai lou, i lut nai lou piu chu. Ahung lhun ding hapta pa ho koi sei nai chu. Hapta kit khu. Hapta kit khu. Hapta kit a khu, van sop phal ding ham, phal lou ding ham. Ipi tabang ho sop phal ding ham, ipi tabang ho sop phal lou ding ham. A chu, seidan uva chu, Rav pan seidan ahi, alen ho a ba van phal lou, sop phal lou ahi e ti chu. Alen ho, ti chu, eiho, pilhing ho a ding ahi van sop phal lou mo a, ulsa behna ho, ati chu tekahna banyan kihepoi na. Asungnung a kicheng ho, asungnung a kicheng ho, keng moza, underpant, ti ho bra, ti ho vel ho hi. Hiche ho jouse vang chu sop thei ahi e, ati chu. Chutung chuna chu chapang ho a vang chu achungnung, asungnung hijongle, chapang ho a chu anen jing ahi jeh in amaho vang chu sop phal ahi e, ati chu, akhoh poi ti chu. Van sop ding ka gel le, washing machine a sop ding a kiphal ding a kilom ta. Hin sop phal a gel le. Bedsheet sop a ko le. Avan sop lang chu, avan sop sa kan na to la thupi jo jo ki to ki chon jo le na. Avan sop lang thupi pen na kilom lo ta sop. Hiche vai isei nom u chu ipi ham itile poimo pen chu, ahung lhung ding hapta khu van sop phal lou ahi jeh a chu, van sop phal lou ahi chung chuna chu van akisop thengsa jong aphal lou chu, hapta kit a khu. Hapta kit le khun van akisop thengsa jong aphal talou chu. Condition a. Sabbath nia kona khu, Sabbath nia na ading jing jong khu. Na, Sabbath ni tua hung ni Sabbath a jong hi, akisop thengsa na aphal lou ahi e ti chu. Kati chu Sabbath nia, Sabbath nia khu ipi ham boina tele tekahna mihem kiti chu isei nom u chu. Sabbath nia na kivan na ding um a, na imutpi ding um chu na le. Hiche na imutpi ding pa khu isei nau chu, Sabbath nia na kivan ding pa khu hilou. Sun imu ding khat chun, sun imu ding a van akikhel nom ahile, hiche avan ding pa chu, imutpi ding avan ding pa chu, Friday ni ham kahepoi, je, tu hung lhung ding Friday pa ham kahepoi, le, jan, Friday jan ham kahepoi a khu. Thep chomkhat aga ah thei hi, so chomkhat ah ding, minute 5 kahepoi, minute 10 kahepoi na. Ah ding ham ya tula hi akoi a, chomkhat aga chil ding ham kahepoi, chi khat sa abol ngai ti chu. Tabang a chu hung lhung ding hapta a jong, ding a jong khu, Sabbath ni le khun, na kigon thei hi chu, avai gei pen a. Avai ma pen a chu Thursday, Friday ni a kona khu na kigon ngai ta tina chu hung lhung ding hapta ding a khu. Van na ding jouse khu, hiche hapta, hung lhung ding hapta, hung lhung ding hapta khu, na ding jouse, underpant ho, bra ho tilou a, chungnung a pa na, van chungnung a kia pa hi, tua kona hi, chomkhat khat na ga ah ding, pa jong na kikoi tup ding, hapta kit a ah ding a chu. Ta chu na bol a ngai tai ti chu. Kei bol lai kasei ti te ma. Ngen seo. Tula na. Tula suhtheng sa na. Le phone khat, phone khat. Acha la su pai ta chu. Ivan, ivan ina na. Ban koi koi chomkhat koi a. Ni song khat la khat khat. Acha la su pai ta. La su pai ta chu. Shavua shakal bo al ka ding si si. Ahi. Ala numei ho te a boi lo. Mo chu koi sa, den ban kia chu tha lo. Khat a su, a, kai. Numei ho dinga boi chu, pasal ho dinga chu van khat vei a chu, hapta khat chu la ko lo chu na cha dinga. Numei ho dinga chu ni khat a chu jinga anung ta lo chu. Numei ho dinga boi, boi chu lo, boi chu lo, boi he. Aboi jo ti he. Aboi jo. A chu, abol man talou a, chu, jo, u ban sei tabang a chu, ahung lhunna hapta jing a chu, avan ala a, tula koi a. Tula koi a chu, a koi a na. Chu, a thei kit e. Ya sa tama kisun ta, ta sei bang a chu. Ya, sa to. Ya, sa to. Ya, a bol a to. Ya, ya, sa to. Ka te nu ya, ka te nu ya koi di ti na na hi lo. Ka koi di. Hi nu ya pa na. Ani na hi tai ti be sa na. Hi lo. Lola, lola, ti ya. So, ka koi di. Chi ko koi pa son, so, ka ta ba ki se me tai. Chuchu aboi pon, ahung boi ding chu ipi ham tile, nungah, nupi, naolhang ho hi, amaho dinga hung boi thei chu ipi ham tile, hiche ahung lhung ding hapta a khu, athinei peh hitale, ipi ti ding ta. Numei thinei peh la khu halakha uma, van kang a kivan ngai chu amaho. Hichu, bedsheet jong akang hiding, ahithei le sun nunga, akang hiding, avan akang hiding. Na, thi apot kha ahile, kihet chet na dinga khu, van kang a um ngai ahi e, ati chu. Ahile amaho chun, van khel nom taleu, akhel thei ta ti vem. Bedsheet thi mat ta, man chu. Thi mat pumpa gim in chu kidah um ta chu. Akhel ngai ta, khel na, khel thei ding ham, khel thei lou ding ham. Amaho condition chu chu lou da. Amaho condition chu chu mai chu. Achu amaho dinmun a chu ahile, van kang ho chu adei dei hun a khel thei u ahi chu, chu ding hapta khu na. Chu amaho athing, kathin ding hinam tia akivet lhah nau ahi jeh a khu, amaho dinga khu dan pa khu, tia, aumlou tabang ta chu, amaho dinga hapta khu chu umlou tabang kila ta chu. Um dan chu amaho dinga chu kigot masat ngai lou. Kigot masat ngai lou tia chu. Achu Tisha B'Av ni jing a jong chu van akang a kivan thei nalai u ahi. Amaho dinga boi lou na. Hiche pa hi apoimo in, hiche pa hi manghil lou diu ahi. Tuni jing kahepoi, thai kahepoi, akona khu, hapta kit na, ivan a ding u khu, kigonsa, kikoi tup ding na, sangkhol toka. Hepoi ni pon ve ti ho hi, i khat dinga hi ahile, tua kona hi kigonsa kikoi ding. Ti chu hilou le, alou chu apoh dan chu. Natohna von ho jong na. Natohna von ho, von na. Abon na na. Chu chu. Ana Sabbath ni a, Sabbath ni a khu jong na kigot thei nalai hi. Sabbath ni a khu, Sabbath ni a khu. Sabbath ni a ti, Sabbath ni. Sabbath ni, Sabbath ni a kivan ding pa van kang asei ta, chu, Sabbath kikhopna dinga pa asei ta. Kikhopna ding pa khu asei. Ai, tia ka bol kha lou. Ahivanga Sabbath ni a na kikhelna ding pa khu. Na, tua, na kikhopna ding pa hilou a, na kikhelna ding pa khu. Na imut sun, na imut ding phat le. Tisa na a ding pa chu. Na kimagot angai e, ti chu. Abana, kisil. Kisil ve leu hen. Achu eiho Sephardi dungjui a chu, ahung lhung ding hapta sung sese a khu, tui vot a kisil ding. Tuisa kisil phal lou. Tui vot a kisil ding. Ama dan na, a tui lum. Achu, tui lum, tuisa kisil phal lou, ati chu. Tuisa kisil lou ding, ahivanga tui vot thu thei lou pa vang chun, tui vot thana dinga khu, themkhat a vot pa pia. Yo, kirigil ta chu tui vot kisil thei talou chu. Na. Tui vot a kisil thei talou chu koima cha. A vot set a koima kisil thei talou chu koima lhangpi ahi. Ya khu, themkhat a vot pa that jou mi mi a khu na, tuisa chu hichet lou jou na. A vot pa that mi mi a khu kisil ta chu khu lam ahi. Lum hiu hiu. Aji in bia bang chicken ke tu kalung na khat chu. Tui lum a kisil jong le. A kisil. Tui a kisil. Tui vot a kisil le, tui a kisil. Ka ngai sa pa chu. Kihi chu. Love, tuisa na kisil phat na tahsa dam chu. Tuisa na kisil phat le khu na tahsa khu kilham chu, kilham. Huti ja sauna ho, hot mi huisa, tuisa, ya. Ti ya tu mo tu lai ni, tui lum a kisil. Tui vot a kisil le nung sa tu. Tui vot a chu mo, na lit mei mei bou chu, na lit thu chu, tui vot a na kisil pa, na lit bou chu. Eva tuisa kisil pa, na tahsa asuhlhap a, na dam thei nai chu chu. Chu aji e jeng na. Chu aji chu. Tekah na tua, laiya, Tiberia, tuisa phut ho sa, kiti ji ting, ti ho vel sauna ho, tui lum nun chu na. Chu ho, mihem tahsa asuhlhap, ti tia, asuhdam theina pi chu. Tia chu, tui vot a kisil ding ahi e ti chu. Tui vot iti jong le, tui vot pa chu ithuh thei lou ahile, maximum a chu, kahal lum lou ding. Tui vot pa khu that jou ham ham a. A gu pa, tui vot gu pa khu that ham ham a na. Kisil ding ahi e ti chu. Chu hinla, koi tabang khat mikveh kiti jing mi ahi ahile vang chun chu, tulai khang a mikveh kiti a vot um be talou chu, mikveh ho hi. Maimon tia kho vot um tin, lai Kavkazi tia kho vot um tin, eiho kho ahi. Adang ho kho lum ngen asa ngen tabang ta chu. Achu mi kikhop jing kisuhtheng dinga. Ho dinga vang chu ahile, aboi poi, ti chu, avot umna a, akiti thei talou ahile, alum lah, asa lah, aga kiti thei e, ati chu. Na, abana, chi sei pau chu ahile, chapang ho vang kho nong kipoi ti chu. Eiho alen ho bou ahi e ti chu. Chapang naosen ho, sil teitei ngai ho na. Chu kho nong lou ahi e ti chu. Chungchona chu numei kiti, numei athi nei, hung kichai ta, Erev Tisha B'Av, Erev, Motzei Tisha B'Av a mikveh, Erev neo kiti phal lou chu numei. O, Erev Tisha B'Av kiti phal lou, Erev Yom Kippur kiti phal lou, chu. Tale Avilut chu kiti phal lou chu numei thi nei chai jongle, theng ta jongle kiti phal lou, Motzei a doh ngai um chu. Tua chu Tisha B'Av jong hi, Erev neo kiti ding hijongle, Motzei ni khong a doh ngai chu. Tabang a ho, bang chu hile, ila le Motzei ni a kiti na phat mu mu ta hijongle. A Tisha B'Av ni kisil thei talou chu. Mikveh chi masang mo kisil ngai chu. Hitabang ho chu ipi kisil ding ham tia ahile, Motzei a hung pot phat le, kisil uva, mikveh chi masang uva, ana neh thei u. Ana neh thei uva le, ola mikveh a chi thei hi ve chu. Akhom nom lou. Chu chu kisil chungchang na, samthao ho, tekah na samthao ho kinu phal lou ti sei uvin, Tisha B'Av ni le. Chom ga. Ha. A phal in ga chai ngai ngai tu na. Chai tai. Chom. Sei chai lou, tua sei chai lou va le kikhel thei nge ni ta chu. Sei chai lou. Abana, Seudat Mafseket. Seudat Mafseket kiti ti, iti a kon neh thei ham tia ahile, Erev Tisha B'Av, Erev Tisha B'Av, tu chunga hi Wednesday. Na le, Wednesday ni sun kim a pat, a khu neh thei pan ahi e, ati chu. Eiho in kan chom dan khat ahi, atui neh jiu na, Seudat Mafseket ahi, atui neh ji a. Achu kho lou, kho nom lou. Khenkhat in, lechem aneh jiu chu, lechem lou. Kut a ti va neh jiu. Hoi chi hile. Abana, Seudat Mafseket a hin eihon ati bou neh ti sei tam ding um pon. Vut to neh jiu lou, hala kona. Chu ti chala chu Ashkenazi te chondan chu. Ati chala Ashkenazi te chondan hi. Ashkenazi te chondan. Ela, Seudat Mafseket. Deu chu Seudat Mafseket neh chai phat le hin akichai ta tina hilou chu. Nua, kikhenna mei mei na. He, kikhenna mei mei ya. Chu phat chu tui jong don thei chu phat le chu grape ho, he poi tam chat ho ding ho. Thei tui jat jat ho don thei na lai chu kho lou, kho nom lou na. Khenkhat, mitz anavim. Mitz anavim. Zo jong le, an ngol, pha chu lut nai lou hi. Lut nai lou. Kavana pi lou hi. Chu la. Kavana pi nai lou. An ka ngol ding ahi tai ta, kavana hi lou, kamchang ta, tua pat hi imacha ka neh talou ding ahi ta, kamchang ta, kama su ahi le bou chun. Imacha neh phal talou ahi e, ati chu alunggel a, imacha kineh talou ahi ta, alunggel a, gel nung pa chu le kila lou. Akamchang tah a seidoh ngai hi e chu. Achu Tisha B'Av a hi, hiche masanga chu tua tun, Seudat Mafseket ana chai tai. Ana chai jou hi adang cha lou dinga tui tampi don nung ta chun, na, tekah na, ana chai tai, ana chai jou hi, Borei Nefashot Rabot asei tai, asei tai, Bracha Acharona asei chai tai. Tua hi adang cha lou dinga hi, tui adon nung mei mei. Adang cha hi talou tua hi. Ma jing le adang cha lou dinga tui adon nom lou hita. Tabang dinmun a chu atui don masanga chu bracha asei lou ding ahi e, ati chu. Adon chai a asei lou. Adang cha jeh a don ahi talou jeh a chu. Jing nikho adang cha lou dinga don ahi jeh a chu. Asei talou ding ahi e, ati chu. Tun, Tisha B'Av nia chu ipi um am tia ahile, isei bang uva chu, koi tabang in ana ngol, Aneh phal lou, iti uvin, tui don phal lou, iti chu hetsah ahi na. Tehse thabei kiti chun, adamlou hi nailou. Tehse thabei, thalhasam. Adamlou pa kisei nailou. Ho chun, aneh ding uva hi ahile, 25 gram lhinglou jep jep a khu aneh ding u ahi e ti chu. Adamlou ho hilou. Na, tehse ham, thabei ham, kihepoi ho chun. Ahivang adamlou ahi ahile vang chun chu, aneh ngai pa vang aneh thei ahi e, ati chu. Akhoh poi. Ma adamlou hilou, tehse meimei, thabei meimei hilou, ati chu. Gram lhinglou jep jep a khu aneh ding ahi e ti chu. Adamlou an du lou. Adamlou an du lou. Angol ni mei mei le. Tulai khanga angol, adamlou ho, tekah na sugar bei ho dinga angol hah talou chu ipi jam tile tulai a, ipi kiti tai lou khat pa ho kal chom, kal chom kiti tai, chom kal kiti tai khat. Ipi tai min khu ipi kiti tai. Kei vang a, na sugar ka kitoh lou le danger. Ipi da kitoh lou teo. Toh na hite. Sugar hom na hite. Hiche kal chom pa huni ahile kinong kil talou kihou la. Kahet na chu. Jong kikula ka ni jin. An ka ngol le lung ke chu ni na an ka ni masa ka kiti a chu le. Ka diabetes sa ka pa ka ma. Ka ni. Holo pe ai thi lou ko le. Chang nan chu na. Kei ki la ka nong ki mo na ni de na. Ti chu ka kin chang. Ti chu ka ni ka mo chi. Nga chu, rap pa pi siam te la. Rap te pi siam te la. Koi tabang. Tisa bia nia an ngol lou a tui don, an ngol lou tui don lou, tui don na chu. Na, an ne le tui don tau te. Lusun lou chu Jerusalem kipana nikho jong chu amu lou ding ahi, ati chu. Jerusalem kitun doh phat jongle, kipah tah a, thanop tah a hung phat jongle, chu jong chu amu lou ding ahi, ati chu. Hinla koi tabang Jerusalem kisuhset pa chunga lhamu, puldou lusun avang chun, akitun doh nikho jong, kipah nikho jong amu thei ding ahi e. Kiti hin ten cha chu, ahi thei chan a ngol lut e kiti na. Achu numei chanei hihen lang nao hisah taute, nao nei kisuh le nao si. Hiche chung chu ama tabang ho chu ipi ham tia ahile, ni sagi sung ahi ahile, an ngol phal mong mong lou ahin, ni sagi sung ahile, an ngol phal mong mong lou. Chung chuna chu ni 30 sung ahi ahile, an ngol a kona ong thol. An ngol a kona ong thol chu anop le angol thei tina chu. Ma ong thol hi teitei hilou na chu. Anop le angol thei ta. Ahivanga chu ni sagi sunga vang chu nom jongle ngol thei lou chu. Ni get ni, ni ko ni hoa chu anop le angol thei ta, ahivanga chu ama chu teitei hi nailou. Lha khat sung sese a chu na. Ahi e chu. Achu, hitobang numei chu, a-ong thol nu hihen lang, ni sagi sunga nu chu hijongle, nitin a, ana neh ngei banga chu, aneh thei hi e khoh nom poi. Naovop ho na. Naovop ho jong. Naovop ho. Tua hi chu nao nei ho hi a. Naovop ho ho na. Naovop ho. Beloved. Naovop, naovop. Naovop jong chu doctor pa sunga kingam ahi e ti chu. Naovop ti chu. Doctor pa adoh dingin, doctor pa in an na ngol ahile, na nao se thei hi e, sei bol pa ngol a, se thei hi e, ati ding ahile, vang chu chu angol lou ding ahi e ti chu. Na, chu khat, anina a chu lha ko a aum ta ahi ahile, anei ding a tua, anei ding phat chu, ani ko hung hi jing thei ta. Anei ding lha a lut ta na chu. Tama ho jong chun doctor ngai lou a na, angol lou diu hi, ti a chu. Dinmun ni um ti na chu. Khat chu doctor pan aseipeh jal a chu khat a, khat chu doctor pan ngai lou a, lha ko sunga chu um ahi chun, anei ding phat, jing jong ithei ta, tun jong ithei ta, kibol vel dinmun ahi chun chu angol lou ding, ti ahi ta. Koi tabang, tisa bia na an ne ding pa chun, an ne ding ahile, tekahna, bread ne ding bang hile, akhut asop ngai ahi e chu. Chung chuna chu, numei an hon ding. Ana hon ngai ta, chate ding kahe poi na. Chate, chapang ngai chu, ana hon pi ngai chu la. Ale khut jong sop phal lou chu. Na, khut sop phal lai chu kisop, lai chu sop ngai chu. Ale tua chu an che asop ngai ta, ipi ti asop ta le. Akhut mo ngai ta, akhut mo ngai ta, sop ngai to ni ham. Ipi ti asop ni ham. Answer chu ipi ham tile, an che sop ho chu. Tua isei jouse u khut sop phal lou, mai phit phal lou, pi kisim phal lou ti ho jouse ipi dinga sei ham tile, nopsahna a bolpa bou khu phal lou ahi e, ati chu. Jongle tua me ho na kasop chu nang nopsah dinga nabol hita lou chu. Nasop teitei ngai athina dinga, lung neh khah louna ding kihe poi, kivenna dinga nasop ngai hita jeh a chu. Hiche pa chu nang nopsahna kila hita poi, ati chu. Abana, samthao a kimu phal lou, lotion a kimu phal lou na, ahin, tisa pia nia chu. Ahinla koi tabang samthao a mu lou ahile, alubut tam, mi um chu na lubut tam, lubut, lu pu ke te la, mai, lotion mu lou ahile, mai pu ke in, mai ge in ti ho chu, chu tabang ho lou dia, chu phal ahi e chu. Achu mo dinga chu, hiche anatna pau chu, selna ding ni abol ahi ta jeh a chu, la kihoi thusahna kibol hita lou chu. Na, ale, chu chu khat a, anina chu perfume ho kikap phal lou chu, na le, perfume ho kikap phal lou. Ahinla koi tabang a jahkha nei. Na, jahkha nei ho vang chu akikap lou, roll on ho nu lou ahile, namse ba le ta chu. Upai um lou le ta chu. Mama chu le le ta. Hung kikhop lou ngai. Hung kikhop lou ngai ta chu mo tabang dinga chu. Hitabang ho dinga chu roll on ho chu nu nei ngai chu mo dinga chu. Chu chu ipi ham tile mi khat chunga gentheina gapehna ding pa chu kikham tan chu ahi ta chu. Nang chunga kipe talou khat. Chunga gentheina gapeh ding pa chu kingai ta chu. Abana chu kengkoh savun lu phal lou iti uvin, savun kiphat a chun ato pa khu, asavun pa ato a kive ahin na. Ato khu savun ahi lou ding kiti ahin. Tekah na gui savun te ho kisim kit lou chu, sandal slipper te ho, kho gui savun hi tin. Ato savun hi lou, te ho kisim kit lou. Ejong tulai kha chu kisu chik a. Ato savun. Ato da. Ato da savun. Tulai kha um ta. Tulai kha um ta. Um ta lou. Savun. Plastic. Plastic in ta. Ejong le tulai kha asu chik uva savun jang lou si na. Ei ke chana bol lou ding. Achu ahoi pen chu plastic ni mi ho khu. Crocs ati uva, Crocs ati uva, Crocs ho ve ho khu na. Chu tulai kha bol lou uva. Pun kengkoh ho vel bu ding. Abana, hiche nikho le, Tisha B'Av ni le hin nupa kiti jong hi gikhom phal lou ahi e ti chu. Nupa kiti jong nupa kha gikhom phal lou. Na, gikhom phal lou. Nupa kha, lailutna lum ding, khat lailutna lum ding, kikah a thil kikoi ding, ipi khom ti jong phal lou ahi e ti chu. Lupna khat lupkhom phal lou ahi e. Akikah a Bible koi. Kikah a Bible koi jong phal lou ahi. Tale, Tisha B'Av ni a hi Torah kiti, Tanakh kiti jong sim phal lou ahi e ti chu. Tanakh kiti jong sim phal lou. Bible kiti jong sim phal lou ahi e ti chu. Ipi ham tile Bible kiti hi mihem kipasah, mi kipasah chu. Mi kipasah ahi jeh a hi mi lhaset laitah a kipa ding pa chu kidei lou. Tua hi lhaset ding pa kidei jo hi chu. Na, lusun ihi jeh uva chu, lusun ding pa kingaito ding, hi ding kipana ding ho ding hilou chu. Hita Tanakh ho sim phal lou ahi e, ati chu. Ale hiche lah a chu Tanakh lah a chu Bible sung lah a chu Tehillim um ta chu lah le Tehillim chu sim phal e, sim phal lou ahi e. Bible sung um a chu la, Bible sim phal lou ahi, Bible sung chu Tehillim na chu, Tanakh sung chu. Ale Tehillim sim phal dem, sim phal hih dem. Ati chu. Achu, Rav Avraham kiti pa hin, Rav Avraham kiti pa hin ipi asei em ti ahile, ama dungjui a hi Tehillim sim phal ahi e ti chu. Ipi jeh ham tile Tehillim kiti chu, chi ni in kihong khen ati chu. Mihem khat in Tehillim asim pa chu nopsah dinga sim um a, ahivang alhangpi a numei hon asim u hi, taona a asim u ta chu. Kikhop khel a, na, eiho houin a kikhop uva, kikhop khel a, amaho in a, Tehillim asim u, achu amaho dinga, taona ta chu amaho dinga. Hiche pa chu phal ahi e, chu taona dungjui a, taona a dinga, Tehillim sim pa mi khat damlou jeh a kataopi ham, ahilou le, insunga chate dinga nataopi ham, ti ho chu, Tehillim sim hi jeh jong chu phal ahi e, ati chu Rav Avraham in na. Akhoh nam poi. Hello, pu teng teng, pu so ni, lai lo mo. Achu Tisha B'Av ni la hin, natoh jong ahi thei chan a, natoh lou a pha, ahi chu, koi tabang Tisha B'Av ni natong kiti chun bracha amu poi, kiti in tin. Aban le, Tisha B'Av a khu an kingol hi a, ale, nilhah le khun an neh thei ta chu na le, nilhah a khu, an ngol kichai phat le khun an neh thei ta chu. Hiche an neh thei pa khu iti a kona an kium thei ham ti ahile, sun kim jou a kona khu an kium thei tai ho poi ti chu. Sun kim kichai chai le khun, nilhah le an neh ni khun amun thei tai ti. Tale Tisha B'Av ni le khun koi tabang shalom kiti jong phal lou hi, boker tov ti jong phal lou hi, ti Tisha B'Av ni le na. Ani khua sei phal lou. Ahinla koi tabang khat chu cha anei ham ahile mazal tov na kiti phal ahi e. Ma boker tov, ajeh umlou boker tov, shalom, ma nishma tov phal lou ahi. Sungsun a chu matana ho mi pe phal lou. Bazar lah a one day market ho lang kavale le phal lou. Tale chapang ho, naosen ho jong pom le le phal lou na. Chu naosen a pom pa chun, mihem kiti naosen i pom phat le, kidai nom chu, kidai phat le chu, akipah chu, kilou ta chu. Hiche pa ho jong chu suhkhong a, naosen pom le phal lou e. Ale, Tisha B'Av ni a khu, Shacharit ni a, Shacharit phat le khun, ipi ipi choi ngai am, tefillin, talit, talit gadol ho choi ngai dem? Kikhopna mun jin ngai te ho chu. Mincha bu. Mincha? Talit gadol, tefillin, choi ngai am, choi ngai lou am, sei tu le. Ngai na. Ngai lou. Iti phat le ngai, iti phat le ngai lou hi dem? Mincha phat le ngai. Sa ta, sa ta. Sa ta, sa ta. Achu chonna dungjui a chu mi khenkhat hon kibang lou na. I kikhopna dungjui hi e ti chu na na. Hijongle, Rav Ovadia dungjui ho ding a vang chu jingkah le hin, jingkah lang le hin, talit gadol le tefillin hi akivei ji poi hi chu. Mincha le bou hi ji. Hinla khenkhat chondan a vang chu kikhom a ahung masang le khun tefillin hi akivei ji tai, akivei ji, Shema Yisrael sei ji vale, laiya pasuk pa khu na, lai David Hashem ti pa khu. Hiche pa khu asei ji na vale, Shema Yisrael sei ding vale, koi doh kit ding kikhom a, imacha choi lou a hung ding. Ale, tulai hin, Rabbi hoina kichoi, ni dang bou, ni bou, ni kibol tai kibol. Kichu, houin dungjui bou chu, houin dungjui chu. Keiho a kibol lou pi, keiho a chu. Mincha bou, mincha le bou, keiho mincha le bou kabol. Chu, Rav Ovadia dungjui chu la, Rav Ovadia dungjui a mincha le bou. Jingkah matah a chu ma kikhop a hung masang a. Ina kibol lou va. Ina kibol lou. Ina kibol ji lou. Ina kibol ji uva, ina kibol ji uva. Ina kibol ji uva, houin a chu kiva khu ji u na. Phat le mincha phat le, repeat kit u bol sa kit u. Hichan chu, i sei thei u hintin. Achu sun kim a kona hi touna chunga tou thei ta, tou thei ta na. Ti masanga chu, Tisha B'Av ni le hin touna hung tou phal lou. Tula tou ding thei ta na, tula tou ding. Seudah Masechet tula tou ding thei ta na. Touna, lupna ho jong. Mai. Lupna ho tula tou ding na. Ha? Mut thei, sita mai mut thei. Lupna ho tula tou ding na. Tei tei ho pia. Lupna nupa lupkhom lou ding mo sei a. Tula lup tei ding sei talou pia. Lukhap ni na khap ma le khat ko na kikhap, le khat na khap ma le lukhap pia na hi. Achu, nupa lupkhom lou ding na, ka Bible koi jong phal lou. Ha? Hi? Sun kim jou a. Pung khat, pung ni. Pung khat, pung ni, pung thum. Tulai sun kim ni na, pung khat minute 17. Pung khat thei. Acha, khat chondan a chu, chondan khat a chu, sun kim a pat a khu an ho, hung va min in ho he jiu ta chu, in ho he va, pija he hon te le, in ho ju na te, hoi to, in ho a he jiu ta, pija te le, akisei dan a chu, Tisha B'Av ni le, Messiah hung ding ahi e, ati chu. Sun kim jou a khu. Messiah hung ding hin ama lamtona dinga chu kigotna pa vetsahna chu, 30 jou phat le hin mihem, mi lhangpi akihung jiu ve, ati chu. In ho hetna. Toh, hichan chu, tunia seilou a, hapta kit a kamanchah na diu chu, isei thei chan chu, chan thei ta, no?